Koman sa va, mésyé Alon Bouz Ansanm ? Bonjour, koman i lé ? Mésyé Tilin, hein ? Mésyé Tilin, oui, prézidan de l'asosiasion Alon Bouz Ansanm. Ouais. La, zordi, nou amenn lé bénévol, nou fé in ti kuizine ant nou. Ouais, ouais. Hein, odela de nos missions quotidiennes de distribution de repas, la, nou fé in ti moman de partaz avèk lé bénévol dan in ot kad. Ouais, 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 exactement. Hein, exactement. É donk, kisa sa kuiziné zordi ? Néna amoin, oui, Cédric, oui, tout le monde. Ah, tout osi. Apré, sa i prépar lé zépis. Sa i prépar lé zépis osi. Cédric, kosa la ariv aou, in kou d'barb la, konmsa la ? Sa fé in gro plan d'barb la ? Ben, é pa fé, la shanzé konparé dernié kou, non ? Ah oui, la pousé, hein ? Hein ? Ah, ben, i fo, i fo, i fo. É la, konm i di, la kuizine i donn la fors. Donn la fors, donn la fors. Sé, ah, atansion, out bann grin kafé, i fé mal par le kou ? Non, pa tro. Fé mal par le kou, alor ? Non. Lé bon, alor, ok, ok, ok. É zot, zot i kuizine osi ? Ah, ou sé koman ? Angélique. Angélique é ? Papi Dédé. Papi Dédé. Ah bon, dakor, alor, ok. Hein, donn in ti kou d'min, alor. Oui. Lé bon, alor. Mi voi néna dé stèk de por la, la. Sa, sé pou fé koi, sa, avèk sa ? Ben, sa, pèrsonèlman, nou sa fé in ti sivé de por. In sivé por, donk sa koup ali par morso, la, alor, hein ? Voilà. Hein, sé pou sa néna in gro koupré, la. Shargé pou, Papi Dédé, sé ou ki sa koup dési. Koupé. Hein ? Bon, fo bat for, hein, parske mon biyou lé pa tro solid. Hein, é apré, a koté, hein, sa fé in krevèt troi mèrvèy avèk dé karot, pous banbou é maïs. Donk, sé sa lé troi mèrvèy, alor ? Ouais. Sé sa lé troi mèrvèy, hein ? É apré, nou nora zévi osi. Zévi, zévi, fo bat le zévi, hein, ben, fo bat le zévi. I sort dan son koin laba. Ah, dan le koin. Ouais. Hein, ou la fine nétoiyé, ou la bat ali tout, hein ? A mashine ou a la min ? Ah, mashine. Ah, mashine, ouais, ouais. Omoin, i ramas pa mon tèr. Pa étan, pa étan. Hein ? Omoin, i ramas pa mon tèr isi, hein ? Apré, nou va fé in ti zariko rouz osi. In ti zariko rouz. Ben la, apré, Soleil Réunion, sa, sé in zariko full Carrefour, sa. Ben, ma donn aou in pé zariko rouz Soleil Réunion. Hein ? Sa, sé, an fèt, konm nou, nou néna in asosiasion, défoi, néna dot asosiasion i donn anou, é nou rékipèr in pé lé zinvandu a droit, a gosh. Ben oui, dakor, alor, ok. Apré, ou na tout bann zépis, ou na de luil, ou na de siav, ou na sos d'huître, ou néna le poiv, ou na tout, la. Bah oui. Zinzanm, pèrsi, hein, i mank aou rienk in pé de vin pou le sivé. Ouais, le vin, apré, sé mésyé Jean-Claude va ofèr anou le ti vin pou mèt ladan. Lé bon, lé bon. É nou va mèt sa bien konm i fo. Lé bon, lé bon. Konmsa, nou nora in gou de Kanal Austral. Voilà. Lé bon, lé bon, alor, ok. Bon, ben, nou sava, alor, hein ? Alé, nou komans ataké. Alon, nou komans ataké. Alé. Kosa ou la fé la ? La, moin pou ash la viann. La viann, ouais. Mé la, le zo, ou zèt ou koi ? Non, mi koup, mi mèt dedan. Ah, ou koup, ou mèt dedan ? Oui, oui. Ah bon. Atansion doi, hein ? Oui, tout à fait. Shak foi, in moun i itiliz in koupré, ma pèrd son doi. Na Milien i ariv la. Gard koman Milien Germinal i ariv laba de loin, konmsa, la. Ah oui, ah oui, oui, oui. Hein ? Avèk bann demoun Sin-Zozèf. Ou la demoun Sin-Zozèf, la ? Ah oui, na Barbiche, Barbiche, sa va, ton micro. Milien parèy in... Barbiche, sé pa la ou. Voilà, hein, Milien parèy in boug lé timid zordi. Non, ouais, non, sé son anivèrsèr dernièrman, la, li lé ankor sou la rouli, la. Oui, voilà. Bon anivèrsèr, Milien. Hein ? Voilà, é donk, koup karot. Ben, prépar lé karot an batoné konmsa pou mèt dan lé krevèt apré. Karot, aou k'fo fé, ou ? Ah, li la plish lé karot pou moin. Li la plish lé karot, alor. Ben, ou pa pran plis karot, lé. Plish ali. É, sa garson Dédé. Papi Dédé. Sa garson papi Dédé. Dédé. Hein ? Mi voi ali la, ben ouais. Hein ? Bijou Sin-Zozèf i vann bien. Hein ? Grin kafé la, la, zot i èm bien grin kafé, hein ? Sa, sé mon trik, sa. Sa, sé out trik, le grin kafé ? Oui. Ah, ou mèt ke dé kolié grin kafé, mé sé parske papa osi i mèt kolié grin kafé. Ben, sé li, vréman. Ah bon, sé li la mont aou, alor ? Eh ben, le garson, sé le garson, li mèt son papa an stil. Ah bon ? Ah, ah. Dakor. Parske son papa, la, tou lé zour, lanivèrsèr son papa. Ah oui. Ouais, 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 ouais. Ouais, sa di son anivèrsèr. Bon, bon anivèrsèr, hein, papi Dédé, hein. Merci, merci. Bien évidemment, sé a son ritm. Ah, bah oui, non. Non, mé zordi, sé vréman son anivèrsèr, hein. Sé vré. Ah, ok, pardon. Ah, sé bèl, la, lé bèl. Sé sa, mon frèr. Donk, sé pa vré, alor, moin la di dé bétiz, non ? Hein ? Mé akoz dopi larivé, di konmsa, sé son anivèrsèr, Milien. Ah, ben, lé monté, sa. Ou koup ali an ti kib konmsa. Eh, la pa in ti mashine ki koup sa ? Hein ? Konmsa, pa in ti mashine ? Non, a la min mèm, mé bon. Ou préfèr a la min ? Ben. Alé, bon, alor, bon, bon. É la, dan le sud, toujour an tradisionèl, hein. Ah, voilà, voilà. É ou nétoy lé krevèt isi ? Ah, moin, mi dékortik lé krevèt, dékortik lé krevèt parske sa fé in soté de krevèt o troi mèrvèy. Troi mèrvèy. O troi mèrvèy. On va bien manger alors ce midi, hein ? Ah oui, ben, ékout, ben, hein. Ouais, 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 ouais. Tout lé fé pou, hein. Ben oui. Mi arèt pa de grosir, moin, apré, avèk tout sa, la, hein. Ékout, ben, eh, ben, pourtan, ou doi la lign kanmèm. Eh, éséy, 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 hein. Bon, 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 dakor, alor. Ok. Bon. É Madame Barbie i sort a Salou. Madame Barbie i fé la, i fé la. Madame Salou. Akoz banna i apèl aou Madame Barbie ? Non, tout le monde appelle Barbie. Angélique, voilà, c'est ça. Angélique. Ah, Angélique, donk sé alias Barbie. Ouais. Angélique. Ah. Non, sa, sé sa la donn le nom. Ah, c'était pas ça. Angélique. Angélique, sé touzour tonton Milien pou donn la blag koman. Angélique, li yèm Barbie, sort Saint-Joseph. Angélique, èl fanm la Salou, li yèm boug Saint-Joseph. Ah bon. É Angélique lé postièr, hein. Ou té travay la pos ? Mi travay touzour, hein. Ben oui, travay touzour. Ben, sé pou sa ou néna in gran fron. Gard amoin in kou, fron lé pa gro, sa, moin. Ah, parske li ékri la pos si le fron, i paré. Eh, ou si ou la bezoin, si ou néna in lèt pou posté la, apèl Angélique. Ou sera pa mélankolik. Ou va ni in alkolik. Ah. Dépoz pa don. Non, mé sa, eh, ma pa atann, ma pou ke manzé. Sa sé an dièt, oh. Vélangèt, oui, vélangèt. Eh, fèrm zorèy, lot papa la. Voici Facebook la. Mon. Sé koi, Dina ? Banna i fé la ké. Ah bon ? Kèlke. Banna i fé la ké. Ah. Bon, madam i fé la ké pou koz èk li. Ah bon ? Ah. Eh ben. Eh, kroi ali, kroi ali. I parl pa pi Dédé si Facebook. Hein. Bon, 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 mé la, sa préparé, hein. Apré sa maséré sa, alor. Ah, ok, hein ? Té la, sa maséré le bann viann la apré. Sa maséré. Bah, apré, sé Barbie si kui le sivé. Lé bon. Non, le sivé, ouais. Ah ouais, non, ben oui. Mi kroi ke sété in soté avèk sa. Non, non, sé in sivé avèk sa, hein. Non, bon. Sé sa la, sa fé parti. Ben oui, voilà. Donk, ma komans tout de suit par lé rod le vin, hein. Voilà, exactement. Voilà, omoin konmsa, ma mèt ali tout de suit si la tab. Omoin, si ou apèl pa moin. Zot la bezoin in fèy kat épis ou in trik konmsa ? Non, moin, mi fé san kat épis, moin, pèrsonèlman. Mé bon, hein. Trankil. Ouais, ou la bezoin rienk troi zépis ou ? Voilà, exactement. Pa plis ke sa. Troi zépis, pa plis ke sa. Lé bon, alor. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? La, i mank zis le vin si la tab. Bah, ankor kat épis pou le grin. Pou le grin, kat épis, mé lé kas dé fèy, alor. Ben. Bon, ou vé dé fèy kat épis, ou vé kat fèy kat épis ? Hein ? Non, mi plézant. Dé fèy, non, asé. Lé bon, dé fèy, non, asé. Pou gingn le gou. Hein ? Pou gingn le gou. Pou gingn le gou. Ouais. Sa, bann gars, Saint-Joseph, laba, i fé kui manzé, sa. Fé kui. Ah, Saint-Joseph, kisa i gingn pa fé kui manzé laba ? Hein ? Bon, mi sa rod le kat épis, mi sa rod le vin pou zot, apré mi rovien. Lé bon ? Ok. Li la pran mon bon boutèy de vin. Ah, sa fé son afèr, sa masèr son afèr. Koté. Ah bon ? Hein ? In bon ti Bordeaux 2023, alor, hein ? Alor, apré la, di Jean-Claude i donn pa bon lafèr, sa anba. Hein, mé i paré ke kan ou mèt in bon vin dedan, ben, li lé méyèr, le gou. Ben, le gou lé méyèr. Anfin, ou koné pa, ou manz pa. Ah, é poukosa i donn in ti pé ? Ben. Covino. Vin royal. Bon. Apré, lé vré, a la baz, nou fé avèk in vin royal, mé le vin royal, le ti gou osi, lé bien prononsé. Le royal. Ah oui. Ben. Ben, le gou lé royal. Voilà, le gou lé royal. Mé la, sé ankor plis royal avèk le ti vin. Voilà. Eh, lé royal konm Kanal Austral. Exactement. Ah bon. Magistral. Ah bon, lé magistral. Voilà, magistral, hein. Sa, mé sa rod son fèy kat épis, moin, la. Alé, rodé. Alé, rod son fèy kat épis, parske li la bezoin sa, ya. Mé bon, bon, Christelle, ah, ou fé koi, ou la, ou zèr dèrièr, ou gard la télé, ah, konmsa, kisa i kuizine dèrièr la, la ? La, sé Nadège. Nadège ki kuizine, ah ouais, ouais, ouais. La, sé Jean-Pierre. Ah, Jean-Pierre kari tang. Voilà, voilà, Jean-Pierre ki fé son kari tang, la. Voilà. Li amèn dé tang, té la, la. Hein ? Li amèn dé tang pou ou. Bon, sa rod kat épis ? Voilà. Di, amèn dé tang pou ou, parske nou manz pa sa. Bah, ali, ou manz pa la viann, ou manz tang. Jean-Pierre, amèn dé tang, koman mi gingn fé kui in pé an dirèk, la. Ah ouais, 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 ouais. Voilà. Non, mé moin, gingn in ti émision de kuizine shé ou, la. Hein ? Ah bon, mèrsi Jean-Pierre. Lé bon. É big up Kanal Austral. Nadège, bonjour. Nadège, ah non, mé sa, i fo dir mèrsi, koman i apèl ? Nadège laba, ya, gèt Nadège la, gèt Nadège. Ah bon. Bon, alé, mi sava rod kat épis pou zot, sinon sa, mi sra annuiyé, hein. Largé. Largé. Moin alé rod kat épis. Akoz moin toultan i tap amoin lo zardin ? In ti bonjour, Jean-Marc Gista. Jean-Marc. L'homme le plus beau du monde. Voilà. Rienk dé ti machin, sa, néna osi dé palmis andan. Apré, du maïs, hein. Néna lé kèr du palmis, é apré, maïs, épi karot. Avèk karot. Donk sa fé troi. Sé troi mèrvèy. Troi mèrvèy. Voilà, voilà. Asézoné avèk siav, sos d'uit. Ouais. Apré, nou va mèt in ti pé de zinzanm dedan pou avoir in pé de gou. Mèt pa in ti pé luil de sézam dedan ? Si néna, oui. Bin, mèt dedan, oh. Hein, néna. Ouais. Hein, sé koi ti outri la ? Hein, Grain d'Or la. Ousa ou pran sa, ou ? Anba la mèm, Sainte-Suzanne anba la mèm. Sainte-Suzanne, Carrefour ? Ouais, Carrefour. Hein, sa lé bon sa, lo ki la, hein ? Bin, normalman, oui. Non, pa normalman, ma fine gout ali. Ah, ou la fine gout ali ? Extraordinaire, hein. La, mi fé la pub pou zot, mèm kan zot i pèy pa moin, hein. É an plis de sa, mé Grain d'Or lé zoli, lé bien, hein. An plis de sa, sé pa pi dédé trapé, la, di amoin konmsa, é o nivo du pri osi, lé bon. Ah. Le son pri osi, lé bon. Ouais, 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 ouais. Enfin, le riz parfumé jasmin, la. Oui, oui. I vien de Phuket. Hein, li vien de Thaïlande, hein ? Hein ? Phuket. Mé la, Papi Dédé la di koman... Bon, sa, ti vé alé Phuket in zour, ou pé alé, hein. Mé solman, i fo pa pèr, ou koné pa sa, ou ? Non. Hein ? Laba, néna bann ladyboy. Ou koné pa ladyboy ? Papi Dédé la di koman sa sort Saint-Joseph, pou vni ashté dé ri Sainte-Suzanne, parske bon marshé. Ben, é ri thaïlandais kan mèm, hein. Ben. Bon, lé bon, lé bon, lé bon. É isi, la, ou koup konmsa par ti morso, alor. Hein, ou pil pa lo pilon ? Ah, mé non, sé touzour konmsa. Konmsa, i gingn in ti pé la savèr, touzour lo pilon. Lé vré, kan ou kraz dan lo pilon, la, avèk lo poiv é tousa, la, lé vré, lé gayar, hein, lé pli fin, mé ou voi, kan ou fé dan kartié konmsa, la, sé ke, ou voi, an fin de kont, ou voi, apré, kan lo dir i lèv, épi kan ou manz osi, i san tout lé zépis ke néna dedan. Ouais, ouais. La ousa mi fé in machin létoufé, la, ou mèt zoignon dedan é ou mèt lay dedan, konmsa. Voilà, é apré, mi sa tourn ali. Ouais. Ou mèt de sèl tout de suit. Voilà, lo tan. Poiv osi. Non, mi tourn ali tout. Hein. Konmsa, apré, la, kan mi fé frir in ti pé apré. Ah bon, dakor, fé frir in ti pé. I fo fé touzour in ti pé apré. É apré, ou razout zirof é tousa dedan, apré ? Non, zirof, moin, mi fé pa de zirof, moin. Ah, pa de zirof dan lo sivé, alor, hein ? Non, moin, mi fé pa de zirof dan mon sivé. Ouais, ouais, pa de kat épis osi, hein, parske moin, kat épis, moin pa tir lo fèy, la, hein ? Voilà, é an plis, sé bien zoli, hein. Ben, non, mé, in ti fèy la kour, koman lé zoli, hein. Ah, lo tin, ou mèt. Si, ah, ben, té... Ah ouais. Lo tin, lo tin. Sa, i mèt touzour sa. Lé bon, alor, ok. In ti pé lo vin osi dedan, hein. Voilà, é apré, talèr, mi razout ankor in ti pé, zis sur la fin. Kan ou fé revenir ali, néna in ti pé lo vin dedan, kan ou fé revenir ali, ouais. Voilà, exactement. Ah, dakor, alor. Lé bon. Voilà, la, mi mélanz, konmsa, tout la savèr i pran avèk. Avèk lo vin, lé zoignon é lay, é razout du tin dedan. Voilà. Voilà, ke sa, hein. Voilà, pou linstan, sé zis sa mèm, konmsa, apré, la, kan i ariv shé moin, mi taba, mi sa fé frit ali. É apré, ou razout ankor in ti pé de vin, ou razout dot zépis dedan, konm lo poiv, lo sèl. Voilà, exactement. Pa de zirof ou, on va dire, hein ? Non, moin, mi fé san zirof, moin, voilà, hein, in ti pé de tomat osi. Voilà, sa, sa sra talèr, sa, talèr. É apré, ou lès kui, ou razout in ti pé de vin desi, ou fé kui. Ben, apré, kan mi fine razout tout lé zépis ke moin néna pou razouté, ben, pèrsonèlman, apré, mi ramèt zis lé tomat. Pa tro loin arivé a la fin de kuison. Konmsa, la, lo ti gou de tomat i rès la, avèk lo ti pé lo vin. É apré, mi sa mèt in pé lo bann zip zoignon, ashé in ti pé an ro. Lé zip de zoignon. Voilà. Ben, di don. Ouais, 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 tan k'ou rogard pa sou la zip dé zoignon, lé pa grav, hein. Voilà, exactement. Voilà. Bon, lé bon, alor. Bon. Mé bon, apré, moin, pèrsonèlman, moin la apri a kuiziné dan la kour, moin, hein. Dan la kour. Voilà, dan la kour. Ouais, ouais. La kour de ki ? De la kour de ma granmèr, pèrsonèlman. Ah bon, dakor, na pa in bonpé de kour, hein. Voilà, parske dan lo tan lontan, la, navé bann ti fé de boi, bann ti kabane an boi, koné dan lé o, bann trin koman. Ouais. Mé donk, té asiz, té lès sosis pandiyé, boukané, tout bann trin koman. Ah. É ben, ékout, ben, kan granmèr, granpèr té la, ben, té gayar voir azot. Ben, moin la éséy, mi rééséy de remèt in ti pé tousa su la rout é lé trè difisil a lèr aktièl. Donk, voilà koi, nou anvoy sa konmsa é, mé par kont, tout sak mi fé, sé mon bann granparan la aprann amoin osi, é ke, ben, mi éséy mèt, mé bon, apré, mi mèt ma ti sos osi pèrso. Voilà koi. Dakor. Ok, alor, bon, on verra ça tout à l'heure. Ékout, bien sir. On fé revenir in ti pé, alor, hein. Voilà, la, mi fé revenir in ti pé. Donk, sa va mèt in ti pé kuison. Marmit pa tro pti, nou bon. Marmit pa tro pti, lé bon. Hein, dan ti marmit, fé méyèr kari. Voilà, exact. Dan vié marmit, mintnan, sé dan ti marmit, fé méyèr kari. Voilà. Bon, apré, fo pa alé tro pti non pli, hein. Ouais, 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 ouais. Mé la, in ti pé pti, parske nou lé bonpé la viann, la. Si, sa va, parske an fin de kont, la, li sa larg son ji. Hein. É kan li sa larg son ji, ben, zistoman, sa kouv zis dégré. Ah bon ? Ou konpran ? Sé pou sa mi mèt pa dan in gran marmit. Mé bon. Parske si ou mèt dan in gran marmit, la, lo ji sra bien fin é i pran pa la viann. Mé bon, dakor, alor. Bon, mé sa, moin, in kou lo gaz laba, i paré lo gaz laba lé tinn. Ou pil in pé lo poiv, hein. Ben, nou, parske ou yèm bien lo poiv konkasé, ouais, é non pa lo poiv trè fin la, hein. Nou konkas ali tout suit, koman li na plis de gou. Na plis de gou osi, alor. Ouais. On konkas ali konmsa tout suit. Pran lo boushon, té, prézidan, pran lo boushon. Lo boushon ? Ah, té, ben, lé pa sérié. Ay, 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 ay. Parske isi, i di pa kouvèrtir marmit, zot i di boushon marmit. Ouais, moin, mi di pa konmsa. Ou di koman ? Kouvèrk. Kouvèrk, mé li di boushon, li. Kouvèrk. Hein, li di, ousa mon boushon ? Ousa mon boushon ? Ou koné boushon, sé lé ou ? Ah ouais. Hein. Ah, ou di koman, kouvèrtir marmit oubien boushon marmit ? Boushon marmit. Boushon marmit, ah, ou di si boushon. Ah, moin, sé boushon marmit. Sa, sé boushon, sa. Voilà, sa, eh, la, ma rékipéré mon boushon. Hein ? Ah oui, mon boushon lé bon. Out boushon lé bon. Ah, voilà. Lé bon, alor. Mèt out boushon si out boutèy, anfin, out marmit, eskiz amoin. Voilà, bin la, li rann son lo. Voilà, mi lès li rann son lo, rogard, zot va voir, hein. Rogard zis a koté la. Li rann son ji. Voilà, la, sa i évaporé tout le ji, tout. Voilà, hein, mé fo pa, la, tout le vin osi lé dedan, la, sa va évaporé an mèm tan. Oui, mé sé pou sa, an fin de kont, o débi, moin la mèt in ti pé le vin dan le bol, konmsa la. Li koné ke li larg sa dan son ji, é le ji ke li sa largé, bin, le vin ke moin la mèt dési la, bin, li sa relargé, konmsa, an fin de kont, li parfim in ti pé le kari. Ouais, ouais. É sé zis apré, mi romèt ankor in ti pé le vin. Sé pou sa, an fin de kont, la pa bezoin in boutèy de vin. É sa fé kui tout dan out ti marmit la mèm ? Dan mon ti marmit la mèm. Ah bon, pa bezoin in gran marmit. Voilà. Mé bon. Zénéralman, mi di in ti marmit la kour, kan moin lé dan le sid. Ouais, ouais. Mé la, moin sé in ti marmit Kanal Austral. Lé bon, la. Avèk son boushon. É avèk son boushon sirtou. Son boushon sirtou. Hein, hein. Voilà. Erèzman, li lé pa a Lyon, sinon nou noré tronpé ant le boushon de Lyon, le boushon de La Rényon. Parske boushon isi, défoi, lé in pé gratiné, défoi, lé pa gratiné, défoi, i rotrouv in ti pé sur lé rout osi, le boushon. Mé sé rar ou trouv in boushon an kuizine, hein. Bon, nou va voir in instan. Koman dan in pla, fo touzour mèt du poiv. Poiv konkasé, la, dan lé krevèt, hein. Voilà. Ouais, pou donn in kou d'gou. Voilà, pou bèl tomat, la, par le Saint-Esprit, machin. Le shapo batay, ouais, ouais. Hein, é ou la pa bezoin in ti pé d'luil de sésam ? Oui, dan, atann, sa trap, si ou vé, hein. Bin. Oubien, ou mèt tout de suit in ti pé dedan ? Ouais, nou va mèt in ti pé dedan. Bon, atann, mèt le sésam, fo déboush le boutèy, le boutèy lé ankor boushé. Sé de luil de sésam dedan. Pou donn le gou osi, hein, luil de sésam, hein, pa bonpé sa, hein. Voilà. Ah ouais, voilà. Nou va mèt in pé de siav dedan. Voilà. Voilà. Bon, parske apré, kan nou va fé le soté, nou va razout sos d'uit évantuèlman, dedan. Si lé pa tro salé, hein. Bin. Voilà, hein. É la, apré sa, zot néna ankor la. Sa mélanzé. Bin, la, nou va mélanzé avèk lé min. Ouais, out min lé prop, de tout fason. Lé min lé prop. Dopi talèr, nou lé antrin travay. Ah ouais. Bon, ladan, néna solman du poiv, pa bezoin de sèl parske la poiv, siav, sos d'uit. Sos d'uit é de luil de sésam. Hein, voilà. Razout in ti pé de zinzanm dedan tout de suit, konmsa. In ti pé de lay. Hein, in ti pé de lay osi, hein. Ouais. In ti pé de lay dési. Konmsa. In pé de gou. Voilà. Mélanz bien. É pi, nou va fé soté tout sa é nou va razout dedan lé karot, é pi lé ti maïs. Lé pous de banbou é lé maïs. Lé maïs, ouais, sa. Lé pous de banbou é maïs. Voilà, lasézonman lé bon. Ok. É apré, nou nora dé batoné de zinzanm osi ke nou va razout dan le soté. Ouais, ouais. Pou avoir du gou. Ouais, ouais. Ok. Voilà. Dakor. É bon. Sa, sé lé zévi ? Bin, nou sort pèrsé pou anlèv de lo dedan. Ouais, ouais. É apré, nou va asézone avèk le piman. Kosa nou mèt dedan ? Le piman, de sèl, luil. Non, sèl, luil é in ti pé zoignon. In ti pé zoignon. Hein, zoignon, fo koup pli fin ke sa, non ? Parske sa, sé dé jup de zoignon, i paré. Oui, mé apré, voilà. Sa lé bon, moin, sa, konm li lé bon mèt dan mon soté laba. Ba oui, sa, sé mèt dan le soté, sa. Mé néna dot zoignon laba, si ou la bezoin, hein. Mé néna ankor zoignon laba, hein. Donk, pa de problèm, hein. Voilà. Donk, ou sa razout dan out sivé tout lé zépis la, alor, hein ? Sa, mi sa largé, moin. Sa largé. Bon, bin, larg aou, alor, hein ? Donk, ou komans par... Non, nou romèt ankor in ti pé. In ti pé de lay. De lay. Ouais, bin, sé zis pou dir ke la lay, hein. Non, mé pa, parske de tout fason, ou mèt avan. Mèt oparavan. Voilà, ou mèt avan, hein. Donk, sé pou sa, voilà, mé pa, atann, in ti pé de tomat. Pa bonpé de tomat, in ti pé de tomat, hein. Fo pa rogard le kontenan, parske le kontenan lé gro, mé le kontenu dedan lé pti. Hein, in ti pé de tomat dedan. Voilà. Dedan. Dé ti bransh tin dedan. Voilà, pa bonpé. Pa bonpé. Apré, konm diré, nou douy ali. Ou douy ali. Nou douy ali. Dan le sid, nou douy, nou. Ou douy, ou alor ? Nou douy, nou, dan le sid. Lé bon, lé bon, hein. Aksion de douyé. Voilà. Voilà. Hein, sa, ou antann koman i shant. Ah, ouais, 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 ouais. La marmit i shant dé k'ou la douy. Voilà, exactement. Exactement. Bin ouais, bin, moin osi, mi shant dé k'i douy amoin. Enfin, kan i douy, ah oui, bin, ékout, eh, oui, pa tousèl. Hein. Ah, ouais. Bon, plézant, hein. Le vin, sa rajout le vin. Jean-Claude. Voilà, exactement. Lé bon. Ah, pa bezoin in ta, hein. É ma pa suivi sak ou la fé, mé ma gard dan télé konm tout le moun. Gard dan télé apré, alor. Bin, mé moin té pou fé lé mienn, ma pa mi. Bin, mé tann fé douy son sivé. Ah, lé zoli, lé zoli. Bin, ouais, non. La, li ri laba. Non, mé isi, li douy, li. Bin, tann douy isi, douy isi. Douy son sivé. Voilà. Bin, li doi èt bien, lé zoli mo, hein. An tou ka, félisitasion pou le douyaz, hein. Ah, bin, ékout, apré, bin, mi pans ke, bin, la devré rajout sa dan diksionèr. le diksionèr Larousse. Ah, ouais, ouais, ouais. Anfin, pardon, san sité de non. Ouais, ouais. Ou mèm le Robert, hein, évantuèlman. Voilà. Néna in pé de moun i di i touy, ali i touy pa, li douy. Li douy, li. Voilà, li douy. Ah, ben, lé pli zoli, lo douyé. Ben, parske lé douyé, ouais. Bon. Voilà. Bès in pé le fé, pou lès kui. Bès in ti pé le fé pou pa èt, dir ke sa tro agrésivité, le ti vin. Ouais. Le tan li pran bien. É la, ou kouv ali ou la ? La, mi sa kouv ali, avèk out boushon. Avèk mon boushon. Voilà. Voilà. Avèk mon boushon ke le prézidan la pran. Alé, bon. Prézidan, ou la pran son boushon ? Hein ? Ou la pran son boushon. Mé mintnan, li fine rann amoin, lé bon. Fine rann aou le boushon, alor. Voilà. La, mintnan, mi mèt sa dsi. É la, li lès kui ali a ti fé, hein. Voilà, a ti fé, trankil. Lé bon. Dan pa tro lontan, lé bon. Lé bon, dakor. Atann, fé out rougay. Non, rougay zévi. Hein ? On va fé mon rougay zévi. Rougay zévi avèk in pé zoignon dedan. Oui, é apré, ou sa rajout in ti pé piman dedan, in pé de luil, sèl. Luil, sèl, hein, sé tou, hein. Sé tou. Ouais, parske le zévi, li lé pa tro gra, li, hein. Sé pa konm dé zavoka, par égzanp, hein. Donk, ou rajout in pé d'luil kan mèm. Mèt in ti pé d'luil kan mèm, hein. Ouais. Voilà. Mèt in ti pé de sèl avèk in ti pé de poiv. In ti pé de sèl, in ti pé de poiv dedan, hein. In ti pé de poiv moulu. Ouais. Voilà, konmsa, an fin de kont, la, li lé prèsk su la fin de kuison, la. Ouais, ouais. Hein, hein. Dan in instan, li lé bon, alor. Voilà. Ouais, moin, konmsa, i fo libèr le fé, hein. Voilà, konmsa, mi libèr le fé pou... Pou fé le soté lot koté, hein. Pou fé le soté, trankil, voilà. Mé bon. Eh, mé li lé bien, hein. Ou la gouté pou oir si tout alé bien, tout va bien. Tout va bien. Ékout, in bon kuizinié, i gout touzour a sa kuizine. I gout alor. Ah, i gout. Mé kan i rienk avèk lodèr, i koné ke lé bon. Ah non, eh, déza lodèr lé bon. Hein. Domaz, i san pa sa dan télé, mé lodèr lé la. Hein. É le gou osi la, é in bon kuizinié i gout touzour a sa kuizine. I gout touzour. Voilà, parske si li mèm, li èm pa son kuizine, son bann konviv, li èmra pa non pli. Exactement, ou na tout à fait raison, hein. Voilà. Bon, Tilin, in instan, lé bon pou ou la, alor ? Ben, lé bon. Hein. Mé apré, antretan, néna le grin osi pou nou fé. Ben oui, ben, nou fé inn apré lot. Hein ? Le grin, sa va vit, sa. Lé bon, ok. Hein ? Lé bon. Lé bon. Ok, alor, lé bon. Atann, la fini, apré nou anvoy lot. Lé bon, alor, hein ? Pandan se tan, néna Madame Barbie ki, hein ? Angélique. Madame Barbie. Non, sé parske mi vien apèl aou Madame Barbie. Mi apèl aou Madame Barbie. Hein ? Voilà, la, nou atann in ti pé, nou lé prèsk bon, nou, la, hein ? Hein ? Dan in ti instan, hein ? Dan 30 minit, nou manz, normalman. Mèrsi pou lakèy, an tou ka. Ah ouais, kan mèm, mèrsi pou lakèy. Mèrsi azot d'èt vni, déplasman dopi Saint-Joseph, laba, ziskisi. Rankont in pé, hein ? Ben, lé bon, la. É la, banna osi i atann. Hein, zot osi i atann. Zot i atann le trin ? Nou la fini fé ke nout afèr, i atann. I atann. Ben, lé bon. Bon, nou atann. Bon, ou apèl pa John, par égzanp, non ? Non. Ah, parske Jonathan. Non, pa sa. Non, non, mi plézant, moin, la. Moin, na rienk Milien ki sort bann blag konmsa, moin, mi gingn pa, moin. Milien, zordi pa désidé, hein. Milien, la, mé la, li la fèt son anivèrsèr, li lé fatigé. Fatigé. Nou ankor la rouli, in semèn apré, li néna la rouli, li. Ben. Bon, alé, mi lès azot, a talèr. Hein ? La, sa avans isi. Isi, sa i marsh trè bien osi. Épi de lot koté, laba, banna lé antrin de diskité de vash. É la, Bernard la rozoinn anou, Milien, ou la vi ? Bernard, koman sa va ? Té, Jean-Claude, in gro big up a tout demoun lé okip salon mézon, té, banna lé for pou okip sa. Hein. Ah, i travay, bon, sé in gro big up pou zot. Apré, la, mé néna in afèr pou dir. Té, kréol, mèt dan zot tèt. Ou voi dan la vi la, shak pèrsone i koné son afèr. Sak i koné sa, lé pou li la, zantiman. Big up zot tout. Big up tout demoun i gèt amoin. Big up zot tout. Ma pa tro konpri, ou pé répété, s'il te plaît ? Ah, moin osi, ma pa tro konpri, hein. Moin osi, ma pa tro konpri. Sa mèm, ma di big up. Bernard, i sort laba, li di, non, li la pa di ninport koi, li. Non, lésansièl lé bien, i part du kèr, Bernard. Hein ? Du kèr. I part du kèr. Hey, hein ? Du kèr, koman i di sa an anglé, du kèr ? Ouais, ouais, atann. Oh, mé, a mon avi, ma pa tro konpri kosa la voulu dir, mé Christelle, pétèt, hein ? Pétèt Christelle la konpri, hein. Non, non, li la voulu dir, bah, big up tout le monde, ke lété o salon de la mézon, ke shakinn na son travay, shakinn i fé sak li fé. É pa bezoin alé kriyé, machin, Bernard, ou la bezoin in tradiktris mintnan ? Ah ben, lé la, li. Ben voilà. Ben ouais. Sa, sé mon malbaraz. Ma la tradui sak ma konpri. Apré, pa tro sir si sé vréman sa. Bon, banna la prèsk fini. Bon, Kanal Austral, lé mazistral, lé gars, sa. Ben oui. Na pa bezoin ponpé, le ti bout la, sé nou tout i fé la boté de Kanal Austral. Bernard i fé la boté de Kanal Austral, Christelle, Naomi, ah, osi, Jean-Claude, i voi pa li, mé li lé la osi. Malo, Calix, Patrick osi. Tout banna i fé la boté de Kanal Austral. Patrick. Ah, bien, ouais. Mank aou, la. Patrick, voilà. Rougay sosis. La san le mèr, sé tizane. Mé sèt ané, avèk le nouvo mèr, nou va gingn ankor rougay sosis. Non, atann, ouais. Alé la, Patrick la, ou koné, li lé in soval, kan li mont si soval, li lé pa soval blan, li. Ali, sé in soval noir. Ouais, li sot la, li sot la, li sot la. Ouais, ousa li la tonbé la, li fé larzan. Ah bon ? Sé in soval de pré, i apèl sa. Ouais, cheval de trait. Cheval de pré, voilà, cheval de pré. Bon, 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 sa va in ti kou, banna, banna, i avans touzour laba, laba, la. Christelle, c'est bon, toi ? Oui. T'es sûre, toi ? Oui. Tu manges quoi, des bretzels ? Des bretzels, ouais. Des bretzels ? Eh ben, dis donc, ne mange pas trop parce qu'après tu mangeras plus tout à l'heure, hein. Eh bon, bon, je vais voir les autres, moi. Alors, le civet, lé fine anlèv sur le feu, pas encore ? Sa anlèv la. Sa anlèv la. Tout de suite, i anlèv. Tout de suite, i anlèv ali la, alor. Tout de suite, i anlèv. Donk, li lé bon, li, hein. An plis, ou té pa la, ma mèt mon ti zoignon dedan. Oui. Ti zoignon koupé an jipèt. Voilà, an jipèt. Hein, an jipèt. Ouais, an jipèt. An jupe, pou le dir moin, hein. An jupe. An jupe. Mé bon, kan sé dé ti jupe, on appelle ça des jupettes, hein. La mi tir. Ouais. Mi lès le boushon dsi. Lé bon. Konmsa, an fin de kont, avèk la vapèr, ouais, va finir la kuison trankilman. Voilà, voilà. Apré, mintnan, si zot i vé voir in ti pé dedan, koman i lé. Alé, mont amoin in ti kou dedan, koman i lé. Voilà. Oui, é voilà. É la, pou kan fini, bin, sa, nou va romèt in ti pé zoignon, pèrsi, pèrsi, voilà, pèrsi, konmsa. Hein. Mi mèt pa tout de suit, parske si sa mèt tout de suit, konm le fèt ke mi sort su lé sho, tro sho. Voilà, lé tro sho. Voilà. É si mi roboush ali, bin, va fonn. Ouais, voilà, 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 hein. Bon, ou sa fé le grin tout de suit, la, Sylvain ? Bin, mi lans le grin é apré. É apré, ou fout soté apré, hein ? Konm nou lé a 10, dé boit grin. Dé boit, asé larzman, oui, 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 ouais. Moin, pèrsonèlman, zénéralman, moin, kan mi fé pou moin, shé moin, mi mèt pa, moin. Ouais. Mé bon. Mé kan ou fé pou lézot, ou mèt. Voilà. Ouais, mé lé pa bon, sa. La, di amoin, mèt in ti pé de kat épis dedan. Hein ? É la, ouais, ou koné. É la, ou mèt ali ziska la, kan, voilà, mi mèt zis konmsa. É la, ou tourn ali in ti pé, oubien ou lès ali ? Non. La, mi lès konmsa, konmsa, mi fèrm ali avèk la shalèr konsandan. Ouais. Konsandan la shalèr, hein. Voilà, oui. Tank la shalèr i transann pa osi in ti pé, voilà, pa grav, osi, hein, mé konsandan, donk, voilà. Konsandan. Konsant ali, alor. Voilà, va pran ali é va mèt le ti parfin zis dégré konm i fo. Waouh, bin sé bien. É apré, a la fin, nou va mélanz ali, é pi voilà, sé tou. Exactement. Lé bon, alor, OK. Dan luil, ou va mèt in ti pé de lay solman, hein. De lay. Zoignon osi, mèt in ti pé. Zoignon, oui. Ouais, sa sé pou lé grin, sa, hein. La, ou fé lé grin. La, zoignon, in ti pé, pa bokou. Hein, la, i fo alé vit parske lay la, apré, la, li bril, li, hein. I fo kourir, la, hein. Voilà. É la, ou brilé, nou larg le grin dirèk dedan. Voilà, ou pé mèt le tin dedan, non ? Bin, nou va mèt apré. In ti apré. Pou évit ke li bril, nou larg le grin dirèk dedan. Lé bon. Apré, nou razout le rès dedan. Lé bon. É voilà, la, i razout le rès dedan, hein. É apré, i tourn ali, razout in pé le tin. Sé pa le boushon, sé le boushon. Le boushon. Le boushon. Le boushon. Boushon pou li bousé. Le boushon de marmit. Pou li bous le marmit. Voilà, konmsa. Li bous le marmit. Li bous bien konm i fo. Ah, li bous la shalèr andan. Voilà, exactement. É bon, nou va razout in ti pé safran dedan, hein, é in ti pé le tin osi. In ti bransh tin dedan é in ti bransh tin dedan. Voilà, hein. In ti bransh tin. É la, razout in pé de sèl, normal, parske bien sir, i fo sal ali in ti pé, parske li lé pa tro salé, la, oui. Bon, espérons que c'est pas trop salé. Bon. Non, sa va alé. Sa va alé, la, sa va alé, hein. Parske lé zariko an boit, koman, défoi, kan ou manz, li na in ti gou dou. Li lé in pé dou, sé vré, ou na rézon, hein. Avèk le sèl. Voilà, hein. Voilà, hein. É ou lé du janr a ékraz out grin oubien non ? Bin, nou va kraz in pé. Kraz in ti pé, hein. É la, bien antandu, nou mèt dé fèy de kat zépis dedan. I razout dé fèy de kat zépis dedan pou gingn le gou dan le grin. Sa lé bon, sa. Ah, moin, mi èm, moin, lé fèy de kat zépis dan le grin. Ouais, i raport du gou. Ah, ouais, ouais, ouais. La, kraz in ti pé, pa bonpé, pou pa ke li lé tro an krèm. Krèm, parske na in pé de moun i èm bien kan lé an krèm, dot in ti pé moin. Donk la, nou va éséy de trouv in zis milié ant lé dé, hein. É apré, li lé bon. Hein ? Nou va kouvèr, nou va lès ali kui in ti pé. Voilà. Alor, nou mèt tout boushon dési. Sa, sé in boushon Kanal Austral. Boushon Kanal Austral. Voilà. É apré, lé bon, nou atann in ti linstan. Hein ? É apré, nou fé lo soté a linstan. Ok, apré, nou anvoy lo soté dèrnié. Lé bon. Bien, sot pla sa, tann fé pla la. Soté. Tann fé pla. Lé shadok. Koné sa, lé shadok soté ? Non, lé shadok ponpé. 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 Ah ouais, bien, non. É anou bouz ansanm soté. Anou bouz ansanm. Hein ? Ah ouais, ah, sé ou lo shèf ? Alé, nou anvoy ? Alé, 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 marmit lé sho. Hein ? La, i fo maséré omoin 1 èr d'tan, i fo maséré dedan. La, lé bon, dé kou la, bon, ya, hein. Sa krevèt, sa, pa bezoin fé kui tro, sa, Bernard, non ? Hein ? Bin, Bernard, sé in spésialis de la krevèt. Bernard, li fé kui sa sou tout sé form. Mé la, kan nou va mèt piaz dedan, sa, parske Bernard lé dakor avèk nou. Ah non, sa sé kuizine, nou va fé sové. Sa sé kui, Bernard ? Non, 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 non. Bon. Zoli ton, koulèr, zoli ton. Ouais. Lé zoignon é lé karot, parske lé karot i pran in pé plis de tan. Lé karot, i koup an dé fason diféran. Ah, ah. I koup an karotèn. An karotèn ? Ah bon ? Hein ? Nou na bone koup julienne, bone koup, ouais, nou na plizièr koup sa. Bin, mé la, nou, julienne, mi koné, mé la nou oubli toultan. La, i koup an, alon bouz ansanm. An demi-lune. Ouais, ouais, la, sé la julienne, hein, kan sé an lon konmsa. An demi-lune. Ouais, zalimèt é demi-lune, ouais, ouais, ouais. Maniok pou la kuison dé karot. Ah bon, in pé dolo avèk la poud maniok pou la kuison dé karot, la, tout suit, alor, hein. Parske sa koagilé tout suit, la, non ? Non. Koagilé pa. Pou la kuison dé karot. Bon. Ok. Apré, nou va romèt lé rès a la fin pou la sos. La, nou razout lé shou de palmié avèk épi de maï. Voilà. Bon, konbien mèrvèy ou néna la ? Troi mèrvèy. Ouais, i mank pa inn la, non ? Hein ? Ah ouais, non, sé lé troi la. Donk lé troi lé la, néna karot, épi de maï é shou de palmié. Apré, nou sa razout dé batoné de zinzanm pou relèv lo gou. Dakor, la pa in ti afèr vèr pou gingn in ti pé la koulèr la, non ? Hein ? I mank pa in pé la koulèr vèr la, non ? Non, lé bon, ya. Lé bon, ya, alor. Dakor, alor. Manz zinzanm, fé la zanm. Bin, hein ? Manz zinzanm, fé la zanm. Amoin, mi èm zinzanm. Parske pa zinzanm, la, on sort, on sort. Amoin, mi èm kan lo gars lé dir. Koman lé dir, mé pa in boksèr, mé mon noir. Mi manz zinzanm. Lé bon, té sa, zinzanm, sé pa rien. Bin, nou va gingn dan nou si té mank kékshoz dedan. Hein. Nou razout in ti pé de zinzanm. Pou lo gou. Voilà. Pa bezoin fé kui bonpé, sa lé bon, hein. Bonjour, bonsoir les petits. C'est moi, Nounours. Ah, ok, arèt. Arèt, nou ka trouv li toultan, é, si YouTube, ouais. Papronel et Chocolat, où êtes-vous ? Vous habitez à Saint-Joseph ? Ousa ou abit ? À côté la case, allons bouz ensemble. Sauter trois merveilles. Pou Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon. Alon manzé. Ah oui, amoin, pèrsonèlman, kan mi kuizine, mi lav touzour zis dèrièr moin. Ah bon ? Konmsa la, mi lès prop pou mon konviv ki ariv zis par dèrièr, apré, o ka ou si li vé kuiziné. Bin oui, bin oui, bien sûr, bien sûr. Bon, lé touzour été koman ? Voilà, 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 voilà. É la, lo soté, la, lé fini. Lézot pla osi, lé fini. Ou la pankor mèt tout zoignon vèr, anfin, pèrsi dan out sivé, hein ? Si, mi vien zis de mèt, zistoman. Ou fine mèt alor ? Bin ouais, bin, moin, ah, bin oui, mé, ah oui, mé, atann, atann, voilà, bin voilà, voilà. Sé in sivé koi, sa ? Sé in sivé, la viann koshon. La viann koshon. Mé lo por ou lo koshon ? Bin, sa dépan, hein, a zot shoizi. Ouais, ouais, dépan ousa li té élevé, si li lé dan in park, la kaz in moun, sé in koshon, kan li lé dan lizine laba, sé in por. Voilà, exactement, ouais. Koman i fé, ou la ? Èske nou mèt lo pèrsi dési pou dékoré ou pa ? Lété validé. Bin, nou mèt in ti pé dsi. Voilà. I pé pa fé d'mal, hein ? Bien sûr. Li fé pa d'mal, hein ? Voilà. Zis pou dékoré. Zis pou dékoré, konmsa, pou avoir in ti toush de vèr. Apré, lo pèrsi lé bon osi pou la santé. Ah, bin oui, défoi, tou lé matin, lé konséyé de boir in ji de pèrsi. Hein, pèrsi, sitron dedan. É apré, ou sava travay. Tu vois, tou lé matin. Voilà. Bon apéti. Miguel, zordi, li manz por. Zordi, mi manz koshon. Mé ti koman manz koshon, Miguel ? Sa, sé pou ou, la. Voilà. Krevèt, por, rougay de lot koté. Épi isi, nou na lé zariko rouz. Lé zariko rouz. Voilà. É isi, lo ri. Nou na lo ri. Voilà. Le ri ke zot la amené, le ri de ri thaïlandais ke zot la parti rodé se matin la. Anba Sint-Sizane mèm. Voilà, hein. Phuket. Kosa ? Sa. Sa. Sa, le ri. Le ri. Ouais. Moin ? Oui. Le grin. Ah bon ? Le ri avèk le grin. Ah, rienk le ri grin ? Ah. Ou manz pa krevèt zordi ? Si, sa manz krevèt, non ? Ben alor, poukoi ou di aou ke le ri, le grin ? Sa, lasosiasion Alon Bouz Ansanm, Jérémy Timin, sé sa ? Ben oui, ben ouais, ouais. Bon, bon. On va remercier l'association. Ben, nou remèrsi azot. Ouais. Lé bon, lété gayar zordi, in ti midi trankil konmsa. Oui. Hein ? Voilà, hein, zot la fé le déplasman. Hein ? Mé i valé le kou. Oui. Omoin konmsa, déza, Alon Bouz Ansanm, in ti pé miz an valèr. Hein ? Oui. Lé jan i koné in ti pé. É pi, konm mi dizé talèr, sé in fason pou nou osi de sortir in pé dan le kad de lasosiasion é konm de pasé in moman an déor de lasosiasion avèk lé bénévol. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ou lé bénévol dopi konbien de tan laba, Alon Bouz Ansanm, la ? Anfin, 1 an, 1 an 3 moi, non ? 1 an é 3. Ah, i kont konmsa, la ? Ah, ben, ouais, oui. La di kan i kont pa, mé ou la konté, ou la ? Ah, mé i kont, oui. Ah, ou kont, ou la. É si i kont sa, koman, in afèr mark ali, la mark ali, 1 an 3 moi, la. Ah, i rokomans, i rokomans. I rokomans. I rokomans. Bon, Milien, bon apéti. Alor. Bon apéti. Alors, bon appétit, merci beaucoup. Je vais bien manger, je vais avoir le ventre plein. Et puis, ben, faites la pointe le 6. Eh, ou la vi sa ? Voilà, eh, sa sé in blag, sa. Kas lé kui. Kas lé kui. Madame Barbie. Ah, excusez-moi, Madame Angélique. Angélique. Ah, ou la mèt ali Madame Barbie. Eh, Yolène Balaka, atann le 6. Sa, konpri anou, sa, ou koné. Ah oui, ouais. Bon, mi lès azot sèrv azot, hein. Le roti lé bien roz, hein. Voilà. Hein. É, alé, alé. Bon. Lé bon pou ou ? Oui, bon. Sa va ? Oui. Lé bon, alor, OK. T'as débouché le vin, là ? Déjà débouché le vin. Ah, ouais. Ça, c'est le vin pour boire, pas le vin pour manger. Oui, oui, mais c'était le vin pour boire, non pas pour manger. Ouais, non, mais non, on a mis le même vin dedans. On a mis le même vin. Voilà. Donc, bon, cet après-midi tranquille, ici même à Bassin Labou, comme d'habitude. Avec une belle équipe qui sort de très, très loin pour venir ici, surtout que la route est coupée en deux, donc du coup, Ouais, ouais, ça fait le tour, le grand tour, hein, de Saint-Joseph jusqu'à Sainte-Suzanne, ici même à Bassin Labou, parce qu'il paraît que ça vaut le coup de faire ce détour-là. Ah oui. Ben, sa, fo demann banna, parske... Non, fine di amoin sa. Ah bon. Ben, bon, on nous retrouve alors. Ben, on nous retrouve comme chaque semaine sur Kanal Austral.